Kailian, daytoy adamag ket nasken ti nasimbang a panagadal sakbay amang ipaay iti komento ken saan akadingan ti masaknan. Partaan daytoy iti tunggal maysa tapno maliklikan ti kapada nga insidente. Nasken pay nga iwanwan dagiti naganak dagiti ubingda a makabuya iti daytoy. Dagos nga intaray or naitaray iti pagagasan ti maysa a babae kalpasan at timpuwak iti Cagayan, manipod iti rangtay iti Abusag Bridge, Baggaw, Cagayan. Daytoy a video nakatugaw ti babae iti bakrang tirangtay iti medyo nabayag ang agingga at timpuwak. Sakbay daytoy pinadas dagiti umili a pakalmaan ken lapdan ngem intuloy na ladta ti panggep na. Dagos nga inalaw dagiti nagresponde a kameng ti pulisya, BFP ken dadumapay a grupo ti individual apaman a nagtapaw iti danom. Ibalbala kadagiti masaknan kadagiti individual nga adan iti parikot nga ibinglayda kadagiti talkenda a tao tapno maipaayanda iti umno a balakad ken linglingay. Ti panangdangran iti bukod a biag ket saan a solusyon iti anyaman a parikot. Gaputa kabayatan nga adda ti bigat at danamnama ti tunggal maysa.